Асхыс аймаанда 2014 чылдаң сығара Наа чыл кӧзенексер тухлатча марығ иртірілче. Пӱӱл анда аралазарға прай 98 пічік кірген, оларның 31-і ле ирт парыбысхан. Прай аймах кініндегі паза ааллардағы учреждениелерге, ідӧк алынҷа кізілерге тоғыс номинацияҷа сыйыхтығ орыннар ӱлестірілгеннер. Пӱӱл Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң ӧӧн библиотека анда иң артығы полыбысхан, гран-приге читкен. Пылтыр ол пу ох марығда ӱгредіг паза культура тураларының тастын чазабызары аттығ номинацияда ікінҷі орын алған. Утхан ахча чайғыда тура хырин ӧңнендірерге киректелчеткен ниме-ноолар алыл парғаннар. Пӱӱл олар 2021 чылға уғаа турыстығ тимненібіскеннер. Оргкомитет чыып алып, хайди оформляться поларға тіп, хайди сіліглирге, ниме, оргкомитеттең пӧгіп, вот, прайзы пістің хыстарның хада тоғынып, мындағ піди сіліглеп салғабыс библиотеканы. Анаң пастағы орынға турызып, пастағы орыннарның аразында марығ идібіскеннер, марығ идіп, гран-приге турысхабыс. Гран-принең піске 10 000 ахча сыйлап пиргеннер. Аймах кініндегі библиотеканың тасты пӱӱл 25 авторның кинделерінең уғаа сіліг чазал парған. Ағаа хоза Наа чылға килістіре хоостарнаң, ойнаҷахтарнаң уғаа иптіг кӧрімніг иділген. Культура тоғынҷылары полчабыс. Прай кӧзідім итчебіс прай чонға, что піс мында унаға ла тоғынминчабыс, піс прай ниме итіп, ниме, тоғынчабыс. Сілігленчебіс, чайғызын прай одырчабыс, идӧк сілігленчебіс. Пісті пілзіннер, кӧрзіннер, тіп иди сағынчабыс. Асхыстағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музей Наа чылға чарыдылған марығда ідӧк чыл сай араласча. Пӱӱл олар «Тураның тастын Наа чылға килістіре чазап салары» номинацияда пастағы орын алғаннар. Пылтыр олар ідӧк пастағы орынға читкеннер. Библиотека тоғынҷылары марығға азынадох тимненіп пастапчалар. Пу марығға піс тимненгебіс, чайғызынох пастап тимненерге. Интернеттең кӧргебіс, хайдағ гирлянда заказывать полғабыс, паза сағынғабыс, хайди оформить пістің забор, коллективнең чыылысхабыс и ниме, хоостабыс, вырезать полғабыс пу звёздочкалар, надпись хакас тілінең Наа чылның, паза пуғаны, тігі 2021 чылдағы ниме, символды, восточный календарьның пуғаны ниме хоостабыс. Прай тоғыс ниме чайғызынаң пасталған. Музей тастында іскеркілернің календары хоостыра Пуға чылының соондағы танығлар киріл парғаннар. Прай пу тоғыс холнаң иділген. Мындағ хайхастығ кӧрімніг тура хыринҷа кізілер олаңай ла ирт полбинчалар, сомға суурынчалар. Пу марығ, ниме, кізілерге Новый годха хайдағ кӧңнін кӧдірче. Андағ сіліг, ниме, освещение, иирде кӧрчем, ниме, палалар, и, ниме, ойнапчалар. Килчелер кізілер, кӧрчелер, ниме, фотографировать, фото итчелер. Пу пістің пуғаны хада. Пу марығ тузалығ, пастағы орынны піске сертификат пиргеннер тігі чылда. 3000-ға. Хозяйственный магазиннең піс, ниме, тігі чылда піс ремонт иткебіс, и кӧп ниме піс пу сертификаттаң алғабыс. Ремонт итігі. Асхыс аймаандағы Наа чыл кӧзенексер тухлатча марығның салтары хоостыра иң артыхтарына сертификаттар пирілче. Пастағы орын ӱчӱн 5000 ахчалығ, ікінҷі орынға 3000 ни, ӱзінҷізіне тізең 1500 салковайға ниме-ноолар алып аларға чарир полар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.